Naimbag nga panagdangdang nga kakabsat, sakbay nga rod iti drama, intay man i-shout out ni Austin Taguba kani Butirog Turoge. Salamat kakabsat tin kay panang subsubaybay karagi tinaduma-duma a drama mi. Tinapalabas, saan na natuloy ni Paula ang nagpasyudad, gaputa binagbagaan ti Hepe, anasaysaya at no saan na nga ilammangan ti parikot. Sangwen na, tapno saan amanayunan ti madi nga inaramid na. Kabayatan na, iti panagsarsarita da Edmar kan kirat iti plantasyon ti marihuana, at dadagiti naamuan ni Edmar kinikirat. At ti grupo ni Charlie, tinangaramid iti Dakes kini Rodora. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo na paulwan. Rodora! Juan Edmar, utno na kaamangak ti grupo ni Don Marcos. Sa anak akas kadakwada. Para kanyak, tawak lang ni Don Marcos iti plantasyon. Awan ti sabalin at dakas nga ramin to. Anya? Yung mabalin pa ikit di. Kaya't kunti pumanaw dito Edmar. Mabutay nga. Nauma ako ni Tikastoy. Kaya't ko taglibas hindi pa lang. Mabutay nga lang amin. Saan lang siya timadaksan? May raman, agraman, pamilya. Kirat. Mas dawakin ka, Edmar. Papaya nakikapang kakada kami. Di mo lang mo. Awan ti karbengam nga desisyon ditoy. Amin kat ni Don Marcos. Saan ka makagunay? At hinggang awan pa malubos na. Wen, amok daytan. Agure ka. Papaya na damag mo kanyak tinapasama ka ni Rodora. Abay, amom ka di day jaya, babae. Kwa, saan? Nang ko lang. Kat kasla nag-interes akla amangam mo. Noan niya tipod noan napasama ken kwa na. Edmar, pudno ti kinunak. The Boss Charlie tinang patay ka ni Rodora. Rinamos ni Boss Charlie. Kalpasan na. Intinag da kano iti deras. Aniya? Kasta ti istoryada iti. Ang sipo di din. Sanda na kaya't ada kamatan iti maipapan iti dayta. Kastagayam. Apay, di mo dinamag ka ni Mortadio dayta apanag, Edmar. Saan? Gapo ta mga no sa bali ti atapan na kanyak. Sikat inasitgak. Gapo ta mukmat anasayat ka. Ken makitak. Kat nasingpat kamet. Dayta lang. Taapay adito'y tehan mo. Edmar, nailaw anak lang di asimurot ka na Mortadio. Anya ti kayat mo asawan? Inawis da kami. Kanda kami kano iti dakkel na pagkwartaan. Kunada mayat ti trabaho mi. Agmula, kunada. Di damat timbaga marihuana gayam ti imula mi. Kaya't sipo di din. Igamda kami, Edmar. Kaya't saan kami na makapalospos pa'y. Amin nga gikat, kaya't patayin damat. Iso nga maputay nga. Nagtulnog aklatang kadakwada Tapnawan ti daka sa mapasama kanya. Kinti pamilya. Agyaman ka sinong batam nagiti sa lutsot ko, Kirat. Sige. Pumanaw tan ditay. Ang mga nuad na makadlaw kadata. Agatap dalakit di. Unidmar. Mortadio? Nedmar, ayan na. Katuanan ni Kirat, boss. Napanday ti plantasyon. Kitaan da kano, numabalinan nga apitan dagiti mula. Anyo? Agana to Nidmar nga agapit, boss. Rupat kwarta mat gayam day loko. Kaya't mo asawen, dudwa dalay nga napan iti plantasyon. At da kakadwa da, boss. Limada na pan. Kastagayam. Kaya't ni Charlie, ayan na. At da iti silid na, boss. Inturog nan. Kapunta na partek.
iminom gaya. Awan, boss. Di nang gaya kitay. Ala, ika mangisaga na iti taraon ko, Mortalyo. Iyag to iti silad ko. Awan, boss. Manang Isay, pasensya ka na. Saan ka na matulungan iti trabaho ta dito balay? Taado ti aramida. Ado ti ikamakam kong aramidan. Isa pasensya ka na. Wan, di ka agdanag iti dayta. Sige latta. Aramidem dagiti rumbang aramidem para iti panag-iskwelam. Agyaman manang. Pasensya ka na talaga. Awan anyaman na. Uwan gayam. Jay agnagan iti paulangay. Nagsubli ka din dito'y syudad. Nagsabatan ti dalan niyo, iti pagadalan niyo. Saan pa'y manang? Nalabit nga damutan, gaputa panag-ieskwela mutan. Basta saan ka na sumursurot iti pangawisan na ka. May mayatan tay agsigurado ka. Amangan ngamin no isagmak na ka. Wen manang, agyaman na kiti palagipyo. Alang nga Rod, saan ka na singaan iti aramidam? Yigan kan tulaangan iti mirinda, minton madamdama. Boss Marcos, mabalin ka di tiyak pakada. Kaya't ko ti mapa ni Jaylee. Kaya't nakanotag babae, boss. Anya. Di kayag danag, boss. Agsubliak matladagos. Inaklag babae. Kalpasan na. Agsubliak matlaeng. Boss, kaya't kumatag babae. Mabalin ka dia sumurutak kan Edmar. Ah, Bayan nyo na sumurot kanyak ni Kirat, boss. Sakti makamukan ko na. Wen. Sige. Ngayon balagan kayo, ha? Amumidaytan, boss. Agtalag kayo kanyak kunakmet. Apay, boss. Awan ka di pay lang ti panagtalag yu kanyak. Pimanawak kini Pangulo Braulio. Gaputada kayo ti kayat ko, boss. Ita, awan gayang panagtalag yu kanyak. Ala. Ing kayo. Ngayon, di kayo baybayag. Wen, boss, day talaga yam. Kirat. Denggem ti bagaken ka. Di ka garamid iti jak kayat iti susurot mo kanyak. Tanong makitak ama di ti aramidem. Jak bumden, amang pataykan ka. Maawatam ka di? Wan Edmar, sikamat. Intalag babae, kastante pagbagang kanyak. May mayaten tayo nalawag. Wen, Jak bumdeng amang pataykan ka. Nuag kibaltang ka, Kirat. Kasta ti kayat ko ken kahit man. Aramidam ti maiparbeng kadag iti pasurot ko asokir. nervyos at yan Edmar. Amangan may paypayson timang patay kanyak. Di kan sumanaw. Basta magnaka. Sana dito iti pagsaritaan ta iti dayta abanag. Magnakalap ta. Awanan ti adupay asao, Kirat. Wan Edmar, Nagtalag kayo latan iti dayjay nga Edmar, boss? Apay Mortalyo. Ada ka di tiga puna jak agtalagan kuan. Ada ka din impakita na amadi. Apam kwatak nga agdua-duakan kuan. Kawa, boss. Agtalaga kan kuan. Isu abay aglatay na. Mapanda ka no ag babae. Apay nga, boss. Iso da ka dilang. Da kami ngay, mate. San kan nga agreklamo pa'y Mortalyo. Ang boss. Ang babae kan to inton maminsan. Ang no ita, san pa'y. Gaputa daramidan tayo. Kanayon mat nga at daramidan tayo, boss. Kasla kay kayat yu pa'y dayjay nga Edmar ngam siyak. Nabaybayagak akadwam. Need market na bit pa'y lang. Kasla ni Edmar lata. Di mapapaboran, boss. Di ka nagreklamo pa'y Mortalyo. Ala, mapankan iti ayan dagiti kakadwam. Panawan na akong dito. Sige, boss. Masurunak. No mabalin la ko mamapukaw dahil dyan nga Edmar.
No mabalin la kumapukawak. Tapno awanan ti kain nagaw ko. Kas lang amin ni Sotiad at datal kan ni Boss Marcos. Ngamit isyak. Idinto ta nabayaga kon akadwana. Idinamuak tinapasamak ni Rodora. Baba ni ti panangisalaysay ni Tata Sabas. Adda na dagos sim ka ni ti panunot ko, hepe. Nagata pa kadagos. Ngam nagpatinggalay ti panunot ko dayta. Aging gaan amwak. Apud nugayam ti atap ko. SP1 Martinez. Isungay mayak. Tapno ipakamok daytoy, hepe. Nasayat launay Edmar. Gapot at damat na amuak maipapan iti dayta bana. Ha? Ni Paula. Na amuak kan kwa na ti amin. Insalaysay na kanyak tinaimatangan na. Tinasaksyan na. Kat sigun kan kwa na at ni Paula iti dayta kan ito. Apan ang italaw da ken ni Rodora. Nagturong da kano iti may sa pantay. Aniya. Mabalin na saksyan na ita. Kaputan nakita na. Naimatangan na. Naimatangan ni Paula ti inaramid da Charlie. Juan, Kastagayam. nalawagan ti amin SP1 Martinez. Amay may sa ti akin naramid iti nakatay ni Rodora. Awan sa bali, no di ni Charlie nga anak ni Don Marcos. Adamatan nagiti makasaksi ti dayta. Pudno dayta, hepe. Ti ayop a Charlie. Agaluwad iti daytoy nga inaramid na. SP1 Martinez, di ka darasudos, di ka garamid iti may kaniwas. Saan mo amansan ti imam iti dara, gapot at damat lintag ka masursurot. Hepe. Anya pa ilang tararamidan tayo. Aggunay tayo. Kilata nagpigsa ti angin. Anya ti kita sawin dito eh. Charlie, Rodora. San? Di nag-asidgan. oh my God, Charlie. Sumarot ka kanya. Di mo'y kamantima. San? Sumarot ka kanya. Ha? Tanasan. Dakas ti pagbanakam. Oh my God. Sumurot kan kanya. Taat ti ipakitakkan ka. Sa dino ti papananta. Oh my God. Sige. Magnakan. Boss Marcos! Ni Charlie! Ni Charlie, boss! At nakadwa na babae. Nagturong da di tadalan nga agpapantay. Anya? Ay, Babae? one boss. Si Kawet Mortajo. Ah, Babae la akadwa na agdandanag kan? ay, kwa. Aguri ka, Mortajo. Babae ko naman. Nagapuan ti babae. Kan, sino dahil jaya babae? Ni Rodora, boss. Anya? Boss, nagturong da iti dalan nga agpabantay. Kasano itan? Surutan nyo! Ha? Ingkay surutan, Mortajo! Sa dino ti pangiturugam kanya, Rodora. Magnaka, Charlie. Magnaka. Saan? Agsubli ako ni Jibalay. Saan kan ama kasubli? Saanen amabalin? Gapot ka ni Busana mon. Saan? Jakpay kaya ti matay. Kaya't ko ti agawid. Basta magnakalat ta, Charlie. Aging ka makadanon ta. Iti kayat ko apapananta. Ipakita kan kati kinadakas mo. Ipakita kan kati kay batugam. Padasamat arik naan tinariknak idi. Ipariknak mat itakan ka. Tisakit nga impahing mo kanya ka. Saan? Padayanak! Itarayak ni Rodora. Dito iti pagnak.
Di na may tarayan. Ada iti sangok. Saan nak amay tarayan ko nakmatchay? Iso na sa isaya at langan no agtong palkamanya. Sige. Magnakan. Magnakan. Aging ga amakadanon ta. Iti kayat ko papapananta. Anya ti mapasamak kini Charlie iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Rodora! Shoutout manan kini Austin Taguba, kini Butirog Turugi, salamat din kay Panang Tartarabay, kadagiti na dumaduma at dramami. God bless.